Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, malam ini saya explore sendirian menselusuri rumah yang enggak ditempati udah lama, udah puluhan tahun. Inilah rumahnya salah satunya. Kita lihat. Ini rumahnya enggak ditempati udah lama. Kita pindah rumah sebelahnya lagi. Ada dua rumah yang enggak ditempati. Inilah rumahnya yang berikutnya yang tidak ditempati udah lama. Kondisi rumahnya kayak gini. Ada pohon mangga. Sepi banget, malam udah jam 2 lewat, hampir setengah 3 pagi. Saya explore sendirian. Di sini sepi, anginnya sangat besar sekali. Apakah ada aura-aura yang mencurigakan? Kondisi rumah tadi. Pohon kelapa, nangka. Nangkanya besar sekali. Tadi pohon nangkanya rumahnya tadi.
Ya udah, kita akhiri aja video ini karena udah mau jam 3 lewat. Wal taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.